Hello everyone, welcome to my video series on learning German for beginners. In this first lesson, we shall talk about German greetings. Let's begin. Guten Morgen. Guten Morgen. Good morning. Guten Morgen. Guten Tag. Guten Tag. Good afternoon. Guten Tag. Guten Abend. Guten Abend. Good evening. Guten Abend. Gute Nacht. Gute Nacht. Good night. Gute Nacht. Hallo. Hallo. That is hello. Hallo. Hey. Hey. Another word that is similar to English is hi. Hi. Another word that you can use to say hello is sei gegrüßt. Sei gegrüßt. Be greeted. Sei gegrüßt. Wie geht es dir? Wie geht es dir? This is informal. How are you? Wie geht es dir? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? This is the formal for how are you? Wie geht es Ihnen? Wie geht's? Wie geht's? How is it going? Wie geht's? Was ist los? Was ist los? What's up? Was ist los? Alles klar? Alles klar? Is everything alright? Alles klar? Grüß Gott. Grüß Gott. This means greetings. It is used in southern Germany and in Austria. Grüß Gott. Another way to say hello is grüß dich. Grüß dich. This is informal, and to say the same thing but formal is grüß Sie. Grüß Sie. Greetings. But this is formal. In Swiss German, to say greetings, you say grüezi. Grüezi. Now, how do you say in the north of Germany hello? Moin. Moin. And in the south of Germany, Servus. Servus. Hello. Servus.
Na, it literally means alright, everything is alright. Na, but it can also be used as hello. Na, alles klar, all clear, is everything alright? Alles klar. Now, how do you say goodbye? Tschüss. Tschüss. You can also use the word ciao. Ciao. This means bye. Auf Wiedersehen. This also means goodbye. See you again. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Bis bald. Bis bald means see you soon. Bis bald. Fröhliche Weihnachten. Fröhliche Weihnachten. Merry Christmas. Fröhliche Weihnachten. Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute zum Geburtstag. Happy Birthday. Alles Gute zum Geburtstag. Frohes neues Jahr. Frohes neues Jahr. Happy New Year. Frohes neues Jahr. Fröhlichen Unabhängigkeitstag. That is Happy Independence Day. Fröhlichen Unabhängigkeitstag. Happy Independence Day. Frohe Ostern. Frohe Ostern. Happy Easter. Alles Gute zum Valentinstag. Alles Gute zum Valentinstag. Happy Valentines. Alles Gute zum Valentinstag. Now, let's see how some sentences look like in German with the German greetings. Guten Tag. Es ist ein schöner Tag. That means hello or good day. It's a beautiful day. I will repeat. Guten Tag. Es ist ein schöner Tag. Hello. It is a beautiful day. The next sentence. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Abend. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Abend. Have a great night. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Abend. And let's see the next sentence. Ich habe ein Geschenk für dich. Danke, fröhliche Weihnachten. Ich habe ein Geschenk für dich. Danke, fröhliche Weihnachten. I have a present for you. Thank you. Merry Christmas. Ich habe ein Geschenk für dich. Danke, fröhliche Weihnachten. Ich habe eine Überraschung für dich. Alles Gute zum Valentinstag. Ich habe eine Überraschung für dich. Alles Gute zum Valentinstag. I have a surprise for you. Happy Valentines. Ich habe eine Überraschung für dich. Alles Gute zum Valentinstag.
Hier kommt der Osterhase. Frohe Ostern. Hier kommt der Osterhase. Frohe Ostern. Here comes the Easter Bunny. Happy Easter. Hier kommt der Osterhase. Frohe Ostern. Auf die deutsche Einheit. Fröhlichen Unabhängigkeitstag. Happy German Unity Day. Happy Independence Day. Auf die deutsche Einheit. Fröhlichen Unabhängigkeitstag. Prosit. Frohes neues Jahr. Prosit. Frohes neues Jahr. This means cheers. Happy New Year. Prosit. Frohes neues Jahr. Frohes Jubiläum. Happy Anniversary. Frohes Jubiläum. Schöne Ferien. Schöne Ferien. Happy Holidays. Schöne Ferien. Alles Gute zum Muttertag. Alles Gute zum Muttertag. Happy Mother's Day. Alles Gute zum Muttertag. Happy Mother's Day. Alles Gute zum Vatertag. Alles Gute zum Vatertag. Happy Father's Day. Alles Gute zum Vatertag. Fröhliches Halloween. Fröhliches Halloween. Happy Halloween. Fröhliches Halloween. Frohes Thanksgiving means Happy Thanksgiving. Frohes Thanksgiving. Now let's see a few sentences. Schöne Ferien. Danke, ich reise nach Spanien. Schöne Ferien. Danke, ich reise nach Spanien. Happy Holidays. Thanks, I am going to Spain. Schöne Ferien. Danke, ich reise nach Spanien. Frohes Jubiläum. Frohes Jubiläum. Wir lieben dich. Happy Anniversary. We love you. Frohes Jubiläum. Wir lieben dich. Ich habe Blumen für dich. Alles Gute zum Muttertag. Ich habe Blumen für dich. Alles Gute zum Muttertag. I have flowers for you. Happy Mother's Day. Ich habe Blumen für dich. Alles Gute zum Muttertag. Papa, alles Gute zum Vatertag. Papa, alles Gute zum Vatertag. Happy Father's Day, Dad. Papa, alles Gute zum Vatertag. Fröhliches Halloween. Ich mag dein Kostüm. Fröhliches Halloween. Ich mag dein Kostüm. Happy Halloween, I like your costume. Fröhliches Halloween, ich mag dein Kostüm. Hallo, Herr Schuster. Hallo, Herr Schuster. Hello, Mr. Schuster. Hallo, Herr Schuster. Guten Tag, Frau Meier. Guten Tag, Frau Meier. Hello, Mrs. Meier. Guten Abend, Herr Schuler. Guten Abend, Herr Schuler. Good evening, Mr. Schuler. Guten Abend, Herr Schuler. Gute Nacht, Maria. Gute Nacht, Maria. Good night, Maria. Gute Nacht, Maria. Bis morgen. Und bring auch das Buch mit. Bis morgen. Und bring auch das Buch mit.
See you tomorrow and bring the book too. Bis morgen und bring auch das Buch mit. Auf Wiedersehen und danke für die Hilfe. Auf Wiedersehen und danke für die Hilfe. Goodbye and thanks for the help. Auf Wiedersehen und danke für die Hilfe. Bis bald. Bis bald. See you soon. Bis bald. Tschüss. Es war schön, dich kennenzulernen. Tschüss. Es war schön, dich kennenzulernen. Bye. It was nice meeting you. Tschüss. Es war schön, dich kennenzulernen. I hope this lesson has given you a feel of the German language. Thank you very much for watching and see you next time.